Ɛ nɛr malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel, te kɔn kɛ breaking news ruac mi ca lat, Ezekiel Lol Gatkuoth, jɛn banɛ liŋɔ kɛ jɔwdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn cɛ jɛ lat kɛ jɛ. Kɛn kɔn jɔwdɛ kɛn kɔn ɛn liŋ go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bɛ yɛ lar mi tɔt, kɛ tin kɔn tin ca lat. Ezekiel Lol, cɛ jiɛc ɛn Bor cɛ jɛ cɔl ɛn ɣöö jɛn ɛ terrorist organization, kɛ kui̱c ɛmɔ, dee kɛ yi̱k näk, kɛ dee kɛ yi̱k woc rol Nuɛri. Kɛn kɔn wä rɛy ruac ɛmɛ, go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel, nhɔakä jɛ ɛn ɣöö ji̱n, deri video mɛ deri jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn, nhɔakä jɛ ɛn ɣöö deri subscribe kɛ ɣöö bi lɛr kɔn ti nööŋ kɛ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Ɛn lɛr bia liŋɛ, ɛ lɛr mi very important, mi go̱o̱r ɣöö dee raan dee rɛ ji̱th piɛŋ kä mi nan ca lat, Lol Gatkuoth. Ka̱n jɔw ram liŋ bat cɛ liŋ ɛn walɛ kä jɛn video mɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn cɛ lat kä jɛ. You be the judge kɛ tin kɔn tin cɛ lat. But first, ka̱n video ka̱n ni play kiɛ ka̱n ni ŋa̱r go̱o̱r jɛn ɣöö bä mɛn dan cɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ bä jɛ lat ɛmɛ, bia jɔw ram bia cu liŋ kɛ kɔrɛ. Video mɛ jɛn video dan bia guic. Ezekiel Lol Gatkuoth, cɛ lat ni ɣöö jiɛc ɛn Bor kɛ ji̱ duaar, ɛ jɛn kɛ terrorist organization, kä kɛ na̱k nath, kɛ kui̱c ɛmɔ, ci kɛn defend ni Nuer community, lɛt kɛn kɛ la̱tdiɛn. Ɛ jɛn bi kumɛ ja̱a̱ni kiɛ kumɛ Kiir Mayardit, bɛ kɛ yi̱k jɔɔc raar ɛn gua̱thdan a tekɛ thi̱n ɔ. Ɛ jɛn kä mi te Kiir Mayardit kɛ lua̱ŋ bä kɛ näk kɛn diaal ko̱n Kiir Mayardit cɛ jiɛc ɛ kɛɛliw cɛ la̱th rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw. Kɔn ŋäc nɛy ni Kiir Mayardit jɛ la kuäär a nhiam a thilɛ kuäär dɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan. Cɛ lat ɣöö bi nɛy kɛ juɔc raar rɛy wec kä Nasir, rɛy wec kä Ulaŋ, rɛy wec kä Loŋocuk, rɛy wec kä Gurɛ-Biey, rɛy wec Jiɛk Mi̱i̱r, rɛy wec kä Akobo. Ɛ jɛn ni bi nɛy ɛn rɛy Nuäär nɔmɔ kɛɛliw, bi nɛy ɛ go̱r kɛɛliw ɛn mi cɔal kɛ jiɛc ɛn Bor ɔ. Kä bi nɛy diëël kɛ kɛ, kä bi nɛy kɛ näk. Thilɛ mi cɔal kɛ jiɛc ɛn Bor, jiɛc ɛn Bor ɛ terrorist organization, ɛ jɛn ni ci kɛn mission diɛn ci duŋ Nuääri. Jäl kɛn kɛ wi̱cdiɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ bakɛ yi̱k juɔc raar rɛy rol Nuääri kiɛ bakɛ näk. Cɛ jɔw mɔ cɛ jɛ kuɛn kä jɛn video mɛ bɛ jɛ go̱r nɔ bɛ jɛ nyuak yɛ kɛɛl ɛn jɔwdɛ bia cu liŋ kɛ kɔrɛ ban mi tɔt ban jɛ kulo nyɔk kɛ li̱eŋ ɛn can jɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛɛl. But cieŋ gua̱a̱r in bä yɛ luäk. It has nothing to do with Nuer and Dinka. No. No. White Army is a criminal organization. We will deal with them, only them, not the community. And there is only one president, president of the republic, Salva Kiir Mayardit. And he has to deploy his army in all the corners of the Republic of South Sudan to protect the territorial integrity of this republic. There is no exception. We are going to Gurɛ-Biey, we are going to Jiɛk Mi̱i̱r, we are going to Akobo, we are going everywhere. And we are going and we are going. But for Gɔaa yɛ, jɔw cia liŋ, jɔw Lol Gatkuoth. So mi cia liŋ a gɔaa, jɛn a jiök ɛn ɣöö liɛŋɛ jɛ cieŋ gua̱a̱r ɛ jɛn ni, jiɛc ɛ cɔal kɛ jiɛc ɛ Bor ɛ. Kɛ criminal organization. So my first time ɔ bɛ liŋ bɔni. So ɛn ɣöö cɔal kɛ jiɛc ɛ Bor. Mi loc kɔn jɔk gua̱a̱th ëëdan ëë mëë na̱k kɛ Nuäär ɛ wi̱c kä Juba. Ni tëë da, ni tëë kɛn Nuäärä tëë kɔn tëë bi raar ɛ wi̱i̱ kä Juba, especially kɛn nɛy ti kɔn la politician ni. Ɛŋu kɛn kɛ mɔni? Mi ci jiɛc ɛn Bor dee kɛ wuni. Ci kɛn dee survive. So ɛn jɔw mɛ, please be the judge of it. Liŋ i̱di kä guic i̱di. Kɛn nɛy ti kɔn ti la siasin Nuääri, mi la kɛn wi̱i̱ a ka jɔk kä Nuääri. Bi kɛn Nuäär bi kɛn kɛ pal ɣöö na̱k kɛ kɛ. Dhen ɣöö ɛn täämɛ dee jiath ni lɔcdɛ kɛ nɛy kɔn tin ca näk kɛ Kiir Mayardit kɛnɛ Uganda. Kɛnɛ Uganda ni tin kɔn tin te rɛy wi̱c kä South Sudan. Ɛnɔ. A guic jiɛɛdi, ɛŋu mi tuɔɔk kä siasin nyin Nuääri? Ɛn ɣöö bi ruac mɛ bɛ jɛ lat ɛn ɣöö cɔɔl ɛ jiɛc ɛn Bor ɛn ɣöö ɛ organization, duŋ terrorist. Kä personally, ci lɔcdɛ cɛ jiath already kɛ jɔw mɛ. Kuacɛ ji̱ ji̱ ramdan guic ɛ gua̱a̱th mɔ. But I don't think ɣöö dee Nuääri dee kɛn organization terrorist. Mëëdan mëë na̱k Nuäär kɛn tëë kɔn tëë luäkä. I'm wondering too ɛn ɣöö mi tëëkɛ ɛn Ezekiel Lol, mi tëëkɛ dec walɛ thilɛ dec walɛ jɛn dec Salva Kiir Mayardit. Mi ci Nuääri cɛ kɛ näk, then ɣöö dɔ̱ŋ bɛ wä la ni interest of Ja̱a̱ŋ. Kuɛn ɛmɛ interest of Ja̱a̱ŋ already cäŋ liŋ yɛn jɔwdɛ ta̱a̱dan ruacɛ jɛ. You know, it's pleasing Ja̱a̱ŋ, jakä ni ɣöö Ja̱a̱ŋ bi lɔcdiɛn bɛ tɛth. So Nɛmɛ ɛ jiath lɔaac kualɛ kui̱c ɛ Nuer community ɛn dɔ̱diɛn jek yɛn ɛ di ɛn ta̱a̱ mɛ ruac ɛmɛ. Dee nɔ dee condemn ni nɛy tin kɔn tin ca näk gaat tiɛn in kɔn ɛ ca waŋ bombardment dan ɛ tuɔɔk kä Jekmiir kä Nasir, kä Luŋ Cuk. Ɛnɔ kiɛ wi̱i̱ diaal tin kɔ̱kiɛn ɛ kɔn tin näk ja̱a̱ŋ näk kɛ naath thi̱n. So cɛ, I'm very sad at the moment. Kɛ mi naan in cɛ lat. Kuacɛ mi dee lat ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ dan in cɛ jɔwdɛ cɛ thop kɛ jɛ. So kä ɣä thilɛ jɛ gɛrɛ, kiɛ thilɛ mi dee lar ni ɣöö i̱ tëë mi di̱i̱t mi tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ kä jɛ, 'cause kɛn Nuer politician ni kɔaŋ cuɔ raal lɛ kɛn i̱ diaal kɔ̱kiɛn go̱r kɛn ɣöö nak kɛ Nuɛri. So mi ɛ politic kä ba kɛ nhɔk kiɛ ba kɛ lɛl di, I don't know, rɛy kum Kiir Mayardit. But what I know so far, Kiir Mayardit näk kɛn Nuɛri, including them bi kɛn a target. Until they thought that they can feel safe kɛ te under Kiir Mayardit. Kiir Mayardit nhɔk ni ram mi bum mi ŋäcɛ tekɛ naam mi tekɛ ji̱ kɔaarɛ. Mi White Army ɛ terrorist organization ala thuɔ̱k. Ɛnɔ, ɛŋuɛni luäk kɛ rɔ̱diɛn jɛ, ɛŋuɛni bikɛ rɛy dhuaar Nuɛri, ɛ bikɛ jiɛn kä Juba bar kɛ rɔ̱diɛn. Bikɛ ben kä Nasir, ce̱tni kä Akobo, cukɛ ben kä Pagak. How come ba ji̱ jɛn bä ba cɔl ɛn ɣöö ɛ terrorist organization? Kɛ run mi tëë ko̱r mi tuɔɔk bi kɛn bi go̱r ni ti kɔn tin la ji̱ da̱a̱ wi̱c ba ko̱rikiɛn ba kɛ wä tɛr. Ɛnɔ. So mi nyuuth ɛ gua̱a̱n ɣöö ji̱ jɛn bo̱r kiɛ ni ti kɔn la Nuɛri at this time go̱r jɛ bikɛ car, especially ɛn ɣöö cual i̱ ji̱ jɛn bo̱r, cakɛ cɔl i̱ ji̱ jɛn bo̱r, but kɛ Nuɛr ni kɛn ŋuɛ̈ni Nuɛr in kɔn mi tëëkɛ ko̱r mi ji̱ tuɔɔk la Nuɛr ya wä thi̱n. Ɛn gua̱a̱th ɛ nak kɛ Nuɛr thi̱n ɔni la kɛn ɛ wä thi̱n, so bi kɛn kɛ wä gaŋ. Ce̱tkɛ Murle ni näk kɛn na. Jɛ la Nuɛr la kɛn ɛ wä thi̱n. So mi kua kɛ, mi kuɔ jɛ lat ni wä ba kɛ näk kɛn jiɛ jɛ bo̱r kiɛ ba kɛ destroy. Jɛn cɛ rɔ rial kɛn wä bɛ wi̱c Nuɛr bɛ jɛ gaŋ. Ce̱tkɛ Murle ni ti nak kɛ na, ce̱tkɛ Bɛr nak kɛ na. Ɛn a kɔ pɛl ja̱a̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ already. Kɛn ɛ kɔn tekɛ Juba dual kɛn, especially kɛn politician kul ruac tin tämɛ. Ɛn wä i̱ White Army kɛ terrorist organization. Ɛ dual i̱ jɛn ɛn ɛmɔ. Another thing mi lo̱k kɛn ji̱ wec ko lat kɛn ko dɔ̱ŋ cuŋ kɛn kɛ SPLM-IO kɛ ji̱ duɔ̱ɔ̱p dan tuɔk la wa dɔ̱ŋ kɛn diaal cuŋ kɛn kɛ Dak Riek Machar. But ci jɛn Dak Riek Machar politician mi ce̱tkɛ kɛ. Ci nɛn kä kɛn kɛn lat bɔn kɛ jɔwdiɛn ɣöö kun i̱ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Dak Riek Machar. Ɛ bɛ gui̱ni ɣöö dɔ̱ŋ dee Nuer community dee kɛ li̱w. So I'm seeing even face ti tekɛ pastor mɔ ci kɛn disagree. Cɛ kɛ disappoint bɔn tem right now ni ta̱a̱ ku yɛn jɛ mɔni ci kɛn mɛt kɛ ruac dan lat kɛ. Yeah, they are really very sad. You know, tha̱a̱ŋ a dhiɔk thɔ̱ŋ ami, you know, dɔl kɛn tok cäŋ guic look at them. Ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱n wä nɛmɛ, cɛ jiɛɛn kä mi naan lat kɛ. So ci Ezekiel Lol Gatkuoth cɛ ka̱c raar kä min gua̱a̱r dan a dɔ̱ŋ dee min dee Nuɛri jɛ lat. Then, oh, I haven't seen any speech sending his condolence to people tin kɔn in ci ca näk kɛ Kiir Mayardit ti la Nuɛri. No, none of these politicians thilɛ mi ci kɛn a lar. So question ɣöö nɛnɛ, mi wä wi̱i̱ tuɔɔk ɛn ko̱r rɛy wec kä South Sudan, bɛ riŋni kiɛ bikɛ riŋni? So this should be the question. Ɛ nyɔk Nuɛr diaal kɔ̱kiɛn in cuŋ kɛɛl kɛ kumɛ Kiir Mayardit kiɛ ja̱a̱ŋ. Wee ti cia cɛɛr ɛ gɔaa kɛ gua̱a̱th ɛn bee, bɛ bɛc ɛmɛth, kɛ ɣöö ɛn Kiir thil ram bɛ päl. Okay, ɛn Nuɛr mi mɔ guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee tekɛ position. So bɛ jɛ näk. Ce̱tkɛ mëë cɛ lat kɛ 2013, ɛ jɛn ku siasi Nuɛr ku rin la bar kɛ jɛ. Cua kulɛ bi luäk. Kä gua̱thdan ca bi luäk thi̱n kɛn dho̱r Nuɛri diaal tin kɔn la ŋuɛ̈ni Nuɛri. So guɛy jɛn ɣöö ɛn ɛmɛ statement mi wrong, ci statement mi gɔaa, ɛn canɛ nyɔk liɛŋ nyɔk ɛ gɔaa kɛ ɣöö bi kɔn kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu tuɔɔk ɔni. Okay, wonderful. And we are going and we are going. But cieŋ gua̱a̱r in bä yɛ luäk. It has nothing to do with Nuer and Dinka. No. No. White Army is a criminal organization. We will deal with them, only them. Not the community. And there is only one president, president of the republic, Salva Kiir Mayardit. And he has to deploy his army in all the corners of the Republic of South Sudan to protect the territorial integrity of this republic. There is no exception. We are going to Burebiey, we are going to Jingmir, we are going to Akobo, we are going everywhere. And we are going and we are going. But for